Hola chavales, soy Fiestes22 y hoy estoy aquí en un nuevo vídeo para mostraros los nuevos cascos que tengo. Me los cedió PCS Galicia, Santi. Eh, bueno, como veis son azulitos con blanco, con su centro de mando para el volumen y tal. Y bueno, ahí tenéis un poco las características que tiene. Y bueno, os dejaré la página web de la empresa, que es donde estoy haciendo las prácticas de informática. Y bueno, pero era para avisaros más que nada que voy a cambiar, que cambié los cascos, que se me escuchara un poco mejor. Y bueno, espero que os haya gustado, like, favoritos y adiós.